Rumah, Uk. Lah iya. Ayo. Nah, Uk, sekarang tadi kan lu nyanyi. Iya. Gua teprok. Iya. Nah, sekarang gua teprok, lu nyanyi. Iya dah, siap. Sana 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 pergi, gua nggak punya duit. Sana, mama pelit. Bu, misi, Bu. Pamen ya, Bu. Anak yang ada padamu jangan kau sia-siakan. Lu nyinggung gua lu, makanya dia sia-siain. Lah. Anak mah di gua nggak disia-siain. Lah, kok begini, Bang? Apa urusannya? Tahu ini. Pakai nyinggung-nyinggung segala lu. Pakai anak jangan disia-siain. Lah. Maksudnya apaan begitu? Kita Ngamen ngamen aja. nyanyi, Po. Ini ngamen ini. Udah. Lah, Ya udah, Uk lah. mau bagi duitnya? Gak ada gua. Anak gua aja tadi minta gua belum bayar listrik, belum bayar kontrakan. Udah, bukan urusan saya itu mah. Ya udah, Uk lah. Apa amat ngamen begini dari tadi, Bang, ya? Uk, udah sore ini, Uk.